Ngokuhambelana nemibhiyozo yosuku lolutsha, iRise Mzansi ibambe umsitho wokubekwa kweentyatyambo kwisikhumbuzo sikaHector Peterson eOrlando West ngale ntsasa. Inkokheli yombutho uSongezo Zibi ubethelela injongo yokugxininisa ukubaluleka kosuku lolutsha ngelixa kukwaqubiswana nemiba ejongene nabantu abatsha banamhlanje. Kodwa nangona kunjalo, uZibi uyibeka phambili into yokuba akukho nto ingaka yokubhiyozelwa ngolu suku xa ulutsha lusaqhubeka nokujongana nemicelimingeni emininzi equka intswelangqesho nokusetyenziswa gwenxa kweziyobisi. Iqela iRise Mzansi likhokele umcimbi wokubekwa kweentyatyambo njengesikhumbuzo seminyaka engama-49 wokuqaphela usuku lolutsha. Inkokheli yeRise Mzansi uSongezo Zibi yenze intetho yayo ngaphandle kweziko lolondolozo lwembali iHector Peterson Memorial eOrlando West. Nalapho ithe kunzima ukubhiyozela eli langa kuba ulutsha akukho nto ingako luyincamlayo. Kubalulekile ke into yoba imbali yesizwe siyigcine ngohlobo olufanelekileyo, ngoba ukuba ngaba siyalibala siqalise ukubhiyoza siza kuyilibala imbali yethu. Nako kuqala endifuna ukutsho. Okwesibini ke, nokuba besifuna ukubhiyoza asikwazi ukubhiyoza ngenxeni into okokubana kusenzima apha eSouth Africa, iinkonzo azifikelele ebantwini. Abantu abakwazi ukufumana imisebenzi, uqoqosho lwaseSouth Africa alusebenzi kakuhle, alusebenzeli wonke umntu. Kucacile ukuba kufuneka iinkokheli ezintsha. Umyalezo wam ke ngalo mhla kukuba ngo-1976 abantu abancinci babesilwela ukuba bakwazi ukuzihlahlela indlela ikamva labo balibe njani na. Liphinde lafika elo xesha ngoku, amakhehle mawaphume ecaleni, kuphathe abantu abatsha abazawukwazi ukuba nombono ukuba iSouth Africa ibe njani nendawo abahlala kuzo ukuba zaba njani na. Eli qela lithi ukutshintsha imo yolutsha kukho imiba ebalulekileyo eligxile kuyo nedinga ingqwalasela ukuphucula impilo yabantu abatsha. Kubalulekile into yokubana kube khona laa nto uba wonke umntu abe nento yokutya eswini, i-food security ibaluleke kakhulu, ingakumbi kukhona utshintsho lwemozulu, laa nto kuthiwa yi-climate change. Abantu baya besokola ukuba bakwazi ukuzikhulisela nokutya. Namanzi ke abalulekile, bakwazi ukubantu bafumane amanzi athembekileyo bazokwazi ukuzenzela ukutya, norhulumente abancedise kwenzela uba abantu bangalambi. Le nto sithi yi-social package ibalulekile. Okwesibini yimfundo. Umhlabathi lonke liyatshintsha. Eyona nto singayenza ukwenzela into okokubana abantu baseSouth Africa noqoqosho lube kwindawo elungileyo, lube namandla, kukuba sinebe nabantu abaqeqeshwe kwezi zakhono zintsha zeteknoloji zikhoyo ngokuna. Yabona ke yile nto ke yayilwelwa kwangoHector Peterson ngo-1976 uba sifuna le mfundo izawukwazi uba senze sakhe ikamva. Inkokheli yeli qela uSongezo Zibi ibuye yamemelela abemi beli ukuba bangalahlekelwa lithemba lotshintsho, koko babambane ngenjongo yokuphucula eli lizwe. Kwiindaba zeSoweto TV, ndinguNomzabalazo Mduka.